Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тавралӑха илем кӳреҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институчӗн общежитийӗн ҫурчӗ ҫӗнӗ арт-объектпа пуянланчӗ. Йывӑҫран сӗтел-пукан, ҫӳлӗк, шкаф тата ыттине те хатӗрлет. Алексей Стихарюк ӑстаҫӑ пек тепӗр 500 ҫын Чӑваш Енре социаллӑ контракт программипе усӑ курса хӑйсен ӗҫне уҫнӑ. Чӑваш Ен шефа илнӗ Бердянск районӗнчи Андровка ялӗнче строительство ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Шкулсем, ача сачӗсем валли модульлӗ котельнӑйсем вырнаҫтармалли вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Транспорт ҫул ҫӳревӗ пассажиршӑн меллӗ пулмалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫынсене тата вӗсен тиевне автомобиль транспорчӗпе тӑтӑш турттарас ӗҫе йӗркелесси мӗнлерех пынипе паллаштарчӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑтӑш турттармалли маршрутсене планламалли документа ҫирӗплетрӗҫ. Проект тӑватӑ ҫула пырать. Унпа килӗшӳллӗн пассажирсене турттармалли маршрутсене йӗркене кӗртме тӗллев лартнӑ. Рейс палӑртас, улӑштарас е пӑрахӑҫлас ыйтусене пӑхса тухма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫул-йӗр ӗҫне уҫӑмлатас тӗлӗшпе тӳлеве те йӗркелесе тӑракан тариф ҫине куҫарма шутлаҫҫӗ. Ҫакнашкал тариф 60 минут хушшинче пӗр маршрут ҫинчен тепӗр транспорт ҫине тӳлевсӗр куҫма май парать. Ҫавӑн пекех уйӑхлӑх ҫул билечӗсене те ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑтӑш турттармалли транспорт хатӗрӗсен йышӗ 34 троллейбус тата 27 автобус пулӗ. Химиксен хулин маршрут сетьне планламалли документа администраципе тата халӑхпа сӳтсе явнӑ. Кунта пурӑнакансем 21-мӗш автобус маршрутне сыхласа хӑварма ыйтнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Шупашкар хулисен чиккисенче тӑтӑш турттарас енӗпе ӗҫлекен яваплӑ тытӑма палӑртнӑ. Вӑл Чӑваш Енӗн Транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн ӗҫ-хӗлӗпе час-часах кӑсӑкланаҫҫӗ. Регион ӗҫне ертсе пыракан центр ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 3000 ытла ыйту пӑхса тухнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав ыйтӑвӗсене Чӑваш Ен строительство министрӗн ҫумӗ Илья Ионочкин тата тӗп юсав фончӗн тӗп директорӗ Светлана Баранова хуравларӗҫ. Сирӗн ҫуртра тӗп юсав хӑҫан пулассине мӗнле пӗлмелле? Ӑна урӑх вӑхӑта куҫарма юрать-и? Кӑҫалхи тӗп юсав малтанхисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Мӗншӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсакан программӑна 2055-мӗш ҫулччен тӑснӑ? Республика ҫыннисем ҫапларах ыйтусене час-часах параҫҫӗ. Чӑваш Ен строительство министрӗн ҫумӗ Илья Ионочкин пӗлтернӗ тӑрӑх, программа тӑсӑлни унта тин ҫеҫ хӑпартнӑ ҫуртсене кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Тӗп юсав ҫаплипех тӑсӑлать. Вӑл сирӗн ҫуртра хӑҫан пулассине пӗлме тӗп юсав фончӗ авӑн уйӑхӗнче ҫӗнӗ сайт хута ярӗ. Хальлӗхе вара ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫӗнӗ хутлампа паллашма пулать. Унсӑр пуҫне хӗрӳ линипе 8, 800, 505, 97, 71 номерпе шӑнкӑравлама май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Антонина Борова. Иккӗрен пӗрре пулӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумне политехника техникумӗпе пӗрлештерес. Ҫак ҫӗнӗлӗх администраципе управлени штатне чакарса укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курма республика экономикишӗн кирлӗ кадрсем хатӗрлеме май памалла. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Алексей Лукшин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак улшӑну Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗн администраципе управлени штатне 15 ҫын чухлӗ чакарӗ. Вӗсем пурте пӗрлештерекен вӗрентӳ заведенине урӑх ӗҫ вырӑнне вырнаҫма пултарӗҫ. Техникумри преподавательсен тата ӑстасен йышӗ упранса юлӗ. Пӗрлештерӳ тапхӑрӗн ӗҫне ҫулталӑк вӗҫӗччен пурнӑҫлӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх студентсен професси пӗлӗвӗн шайӗпе пахалӑхне ӳстерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗнче республика экономикишӗн кирлӗ кадрсене хатӗрлес специализаци пур. Тата ҫамрӑксене Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗн вӗрентӳпе лабораторин ҫӗнетнӗ базинче тарӑнрах пӗлӳ парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Итяков, Бахтияр Велиев. Утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пиар-ӑстаҫӑсен кунӗ. Ҫак пулӑмпа тӳрӗ эфир йӗркелӗҫ, кӑсӑклантаракан ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Компьютерпа, ноутбукпа, кӗсье телефонӗпе кашни ҫын усӑ курать. Ҫӗнӗ технологисем кунсерен вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫавна пула урӑх ӗҫ вырӑнӗсем те тупӑнаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пиар-ӑстаҫӑ. Кам-ши вӑл, мӗн тума кирлӗ, халӑхпа еплерех ӗҫлемелле-ши, ку енре вӑй хума ӑс хӑш шайра пулмалла-ши тата ытти кӑсӑклантаракан ыйтусене утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пама пултаратӑр. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Анна Иванова тата республикӑри пиар-ӑстаҫӑсен ертӳҫи Наталья Альгешкина ятарласа тӳрӗ эфир йӗркелеҫҫӗ. Пиар-специалистсен ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Вӗсен чылай пӗлмелле. Ҫынпа калаҫма та, цифра хатӗрӗсемпе ӗҫлеме те, хыпар халӑх патне хӑвӑрт ҫитерме те. Ҫавӑнпа пиар-специалистсен тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Тӳрӗ эфир ирхи 9 сехетре пуҫланать. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн министерствин ВКонтакте социаллӑ тетелти ушкӑнра иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Алексей Зотиков, Борис Андреев. Чӑваш Енрен янӑ салам вӗсен чунне ҫемҫетет, хавхалану туйӑмӗ кӗртет. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли гуманитари пулӑшӑвӗ ярса тӑраҫҫӗ. Запорожье облаҫне чӑваш эстрада юрӑҫи Юрий Петухов ҫитсе килчӗ. Каялла чакмасӑр паттӑрӑн ҫӗнтерӳ патне. Азов тинӗсӗ ҫумра пулсан та тӑван ялти кӳлӗ ҫывӑхрах, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑр тутлӑрах. Патриотла юрӑсем ҫыратпӑр, анчах та тарӑнлӑх анлӑрах ҫырма хӑв ҫавна курмасӑр йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халь эпӗ вот кайса курнӑ хыҫҫӑн шухӑшсем те урӑхла, туйӑм-курӑмсем те урӑхла. Унти лару-тӑру еплерех-ши, курсассӑн чунра мӗнле туйӑм ҫуралать-ши? Туйӑм курӑмсем чӑнах та ӗнтӗ йывӑртарах, чунра йывӑр. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ вӑрҫӑ, таможня урлӑ каҫсассӑнах светсем те пӑтти-патти кӑна, тӗттӗм, ҫуртсем ҫинче пысӑк шӑтӑксем снарядсенчен. Чӑваш Енре пурӑнакансем пӗрлӗхре вӑй пулнине асра тытаҫҫӗ. Ҫӗршыва хӳтӗлекенсем валли гуманитари пулӑшӑвӗ ярсах тӑраҫҫӗ. Гуманитарный помощь унта тӗрлӗ-тӗрлӗ пулать-ха. Япаласем кӑна мар, апат-ҫимӗҫ кӑна мар. Унта эпир хальхинче илсе кайрӑмӑр пӗренесем, блиндажсем тума, окопсем тума ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен вӗсем патӗнче ун пек йывӑҫсем ҫук. Тӑван килӗнчен, ҫывӑх ҫыннисенчен аякра. Ҫавӑнпа та пирӗн паттӑрсем патне чӑвашлӑха, чӑваш юррине, чӑваш кучченеҫне илсе ҫитерни паха теҫҫӗ ырӑ пуҫарупа аякри ҫӗре ҫитсе курнӑ ентешсем. Куҫсенче ҫиллӗ те пур вӗсен. Анчах та ӳкӗнӳ темӗскер нимле курмарӑм. Хӑрани ҫук. Калаҫать калха паттӑррӑн тӑраҫҫӗ. Апла пулсассӑн пирӗн ҫӗнтерӳ ҫывхарса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен шыва илнӗ Бердянск районӗнчи Андровка ялӗнче строительство ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикинчен кайнӑ хастарсем унта шкулсем, ача сачӗсем валли модульлӗ котельнӑйсем вырнаҫтармалли вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Андровка ялӗнчи шкула унччен маларах электричествӑпа ӑшӑтнӑ. Ку питӗ тӑкаклӑ. Унсӑрӑн вӑл туллин ӑшӑнса ҫитеймен. Халӗ Чӑваш Республикинчен кайнӑ ал ӑстисем Бердянск тӑрӑхӗнче ултӑ модульлӗ котельнӑй вырнаҫтарма вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Кӗҫех ҫак хатӗрсене Чӑваш Енрен илсе килмелле. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗнче никамӑн та сивӗре лармалла пулмасть теҫҫӗ паттӑр чӑваш арҫынӗсем. Вӗсем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр хӑйсене шаннӑ ӗҫе яваплӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку хыпарсене Бердянскра тухса тӑракан ҫӑлкуҫсенче ҫырса пӗлтернӗ. Канаш муниципаллӑ округӗнчи администраци ҫуртӗнче акт залӗ ҫунать. Вӑл пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Инкек тухнӑ пирки Канаш хулинчи пушар хуралне пӗлтернӗ. Телее, ку вӗренӳ анчах. Ҫапах та шӑпах вӗренӳре ӑсталӑх туптанать, палӑртаҫҫӗ синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем. Канаш хулинчи вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем администраци ҫурчӗ патне темиҫе минутрах ҫитрӗҫ. Инкек тухсан ку питӗ пӗлтерӗшлӗ, кунта кашни минучӗ хаклӑ. 70 ҫын администраци ҫуртӗнчен хӑйсемех тухнӑ, тӑваттӑшне пулӑшу кирлӗ пулнӑ. Вӗренӳре 15 техника тата 60 ҫын хутшӑннӑ. Кашни хӑйӗн тивӗҫне яваплӑ ӗҫе кӗртнипе пушара хӑвӑрт сӳнтернӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем вӗсен умӗнче лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫларӗҫ, пӗлтерчӗ Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управлени ертӳҫи Валерий Зеленин. IT-специалистсем кӗрхи призывран вӑхӑтлӑх хӑтарнине ҫирӗплетекен хут илме пултараҫҫӗ. Ҫакна тӑвас тесен ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче заявка ямалла. Кун ҫинчен тӗплӗнрех «Гарант» компани каласа парать. Ӗҫе илекен ӗҫченсен заявленине порталта харпӑр хӑйӗн страницинче курать. Пӗтӗмпех тӗрӗс пулсан вӗсене ҫирӗплетет. Ӗҫченӗн харпӑр хӑйӗн страници ҫук пулсан е вӑл хӑйӗн ҫинчен калакан кирлӗ информацие яман пулсан организаци хӑех ҫав ҫынна списока кӗртме пултарать. Ҫурла уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен пӗрлешӳсен хӑйсен ӗҫченсем ҫинчен калакан информацие тӗрӗслесе ҫирӗплетмелле. Информацие тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн пӗрлешӳсен патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи портал урлӑ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн министерствине списоксем ҫитермелле. Пӗр организацирен темиҫе список та пулма пултарать. Ҫар призывӗн срокне вӑхӑтлӑх куҫарас кӑмӑллӑ IT-специалистсен Раҫҫей гражданстви пулмалла. Вӗсен ҫулӗ саккунпа палӑртнине тивӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех призывран вӑхӑтлӑх хӑтарӑнакансен аслӑ пӗлӳ пулмалла. Яшсен 2023 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен аккредитаци тухнӑ IT-компанире 11 уйӑхран кая мар ӗҫлемелле. Вӗсен специальноҫӗ призывран вӑхӑтлӑх хӑтарма май паракансен йышне кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Чӑваш Республикинче тӑваттӑмӗш ҫул социаллӑ контракт проект пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта патшалӑх пулӑшнипе 2500 ҫын хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ. Вӗсен йышӗнче Алексей Стихарюк ӑстаҫӑ та. Вӑл йывӑҫран сӗтел-пукан, ҫӳлӗк, шкаф тата ыттине те хатӗрлет. Юратнӑ ӗҫрен пуҫарнӑ услам халӗ ҫемьене тупӑш кӳрет. Алексей Стихарюк ачаранпах йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр касса кӑларма юратнӑ. Шкулта чухнех вӑл тетте хатӗрленӗ. Авлансан, ҫемье ҫавӑрсан хӗрне ҫуралнӑ кунӗнче вӑл пысӑк хунар парнеленӗ. Ӑна, паллах, хӑйӗн аллипе ӑсталанӑ. Малтанах хатӗрсене тӗп ӗҫ хыҫҫӑн каснӑ. Саккассем нумайланнипе Алексей унтан кайма шутлать. Халӗ унӑн хӑйӗн столяр мастерскойӗ. Услам ӗҫӗнче Алексея юратнӑ мӑшӑрӗ пулӑшса пырать. Эпир мӑшӑрпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Эп ӑна вак-тӗвек ӗҫпе пулӑшатӑп. Ҫак ӗҫпе эпир улттӑмӗш ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Оборудовани ҫитсех пыраймасть, укҫа-тенкӗ те ҫитсе пыраймасть. Упӑшка пӗр ҫул, ик ҫул каялла пӗлчӗ соцконтракт пирки. Пире 250 пин тенкӗ укҫа пачӗҫ. Ҫав укҫапа эпир илтӗмӗр оборудовани. Хӑшӗ пире питӗ лайӑх пулӑшать ӗҫпе. Патшалӑх панӑ укҫапа якатмалли, тикӗслемелли станоксем тата пӳлӗме тасатмалли хатӗр туяннӑ. Илнӗ оборудовани ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Алексейпа мӑшӑрӗ хӑйне евӗрлӗ япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем вылямалли тимӗр утсем вырнаҫтармалли сентресем ӑсталаҫҫӗ. Халь эпир парковкӑсем тӑвӑпӑр. Ача валли теттесем, ку пӗчӗк тетте, парковка, самый пӗрремӗш экземпляр. Халь пысӑкрах экземплярсем тӑвапӑр унта. Вӑл пӗтӗм электроникӑпа, светофор та пур, полицейский участок та, больницы, АЗС, шиномонтаж, веҫех пур. Хатӗр теттесене ытларах республика тулашне ӑсатаҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенчен саккас тӑвакансем те пур. Социаллӑ контракт проектпа килӗшӳллӗн услам ӗҫне пуҫарма халӗ 350 пин тенкӗ, хушма хуҫалӑха аталантарма 200 пин тенкӗ параҫҫӗ. Услам ӗҫне пуҫарса янӑ ҫынсен хушшинче ытларах хӑйсен юратнӑ ӗҫне, ӑсталӑхне никӗсе хурса тупӑша ӳстерес пулӑмсам чылай ӗнтӗ. Вӗсен хушшинче ытларах кукӑль-ҫӑмах пӗҫересси, ҫӳҫ касасси, илем кӳресси тата ял хушшинче каласан харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче сӗт-турӑх пуҫтарса тирпейлесе ҫӗнӗ чылай тупӑш тӑвас пирки каласа хӑвармалла. Кӑҫал та ӗҫ пуҫаракансен шучӗ сахал мар, хальлӗхе 500-е яхӑн. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ку хисеп ӳсессинче иккӗленмеҫҫӗ социаллӑ хӳтлӗх пайӗн ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Куҫ илеме юратать Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институчӗн общежитийӗн ҫурчӗ ҫинче ҫӗнӗ арт-объект. Ку Станислав Маков ӳнерҫӗн ӗҫӗ. Унпа киленме Шупашкарти энтузиастсен урамне ҫитсе килмелле. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Форум-арт» ятлӑ стрит-арт фестивалӗ пырать. Унта пирӗн ентеш Станислав Маков та хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Вӑл «Пӗлӳ вӑйӗ» темӑпа ӳкерекенсен хушшинче ҫӗнтерсе юлашки тапхӑра тухнӑ. Уншӑн ҫурла уйӑхӗнче фестиваль сайтне кӗрсе сасӑлама пулать. Вӗрентекен аллинчен ӳсекен, ҫутӑ патне туртӑнакан чечек кашни ҫын чӗрине тыткӑнлать. Ӳнерҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ал ҫинчи чечек вӗренекен пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫеҫке ҫурӑлни ачан ҫӑлтӑрлӑ саманчӗ ҫитнине пӗлтерет. Апла пулсан ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Паллах, кунта вӗрентекен пысӑк тӳпе хывнӑ. Палӑртса хӑвармалла, Шупашкарта пурӑнакансен 87 проценчӗ хулари ҫуртсен хӳмисене тӗрлӗ сӑрӑпа илемлетни кирлӗ тесе шутлать. Хула администрацийӗ те ку пуҫарӑва ырлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Анна Центовская, Павел Иритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Маргарита Мельникова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.